Bapak salangan dali, jadi mana araq suara. Jangan tuh, Pak. Nggih. Saq jawab salam keras-keras, mangkin jaq doa panjang umur. Lancar rezeki. Lunas utang. Wah, bedutang jaga beli uling kenapa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mangkin jaq nyemplak. Pokok saq sugul suara lagu ikhlas. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, niki jaq kanggo tanah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra, salatan tubassiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'i masyaikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina bi yaumina hadza ila yaumil akhirah. Para jamaah hadirin hadirat, khusus berzikir yang saya hormati, para mukarramun, para bapak tuan guru, para asatid, para tokoh agama, para tokoh masyarakat. Singkatnya, para hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi seperti yang disampaikan oleh Ustaz baru niki ya. Niki ya informasi sedikit hoax sana. Nah, ada benarnya, cuma araq kelebihan sekediq. Jadi, ampun, sebelumnya tiang Zaki Maulana Islam. Nggih, tiang berasal dari niki Batean, Praye, leq Muri Napo. Cuma saat niki berdomisili niki Desa Gemel. Kebetulan ada amanah yang diberikan oleh almarhum tu, almarhum Papuq Tuan, almarhum Bapak tiang, untuk melanjutkan perjuangan di Desa Gemel. Nah, terus kemudian alhamdulillah riwayat pendidikan tiang, tiang memang ngaji di Hadramaut, di Yaman. Cuma tidak pernah mengaji duduk di Mekah, tapi sesekali waktu ikut ngaji. Kalau kebetulan umroh, haji mampir di Rusaifah, di Pegadingan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Dan kebetulan tiang mondok di Pondok Pesantren Darul Lughah wa Dakwah Arab. Ini tahun 2000 sekeq sampai 2012, 2011. Ini lulus SD sampai lulus S sekeq, yang mana Pondok Pesantren Darul Lughah niki juga pondok pesantrennya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki yang ada di Indonesia. Jadi guru-guru tiang ini niki, ye guru-guru saq araq di Mekah. Nah, jadi tetap sanad keilmuan niki akan kembali ke guru-guru kita yang ada di Mekah, yang ada di Madinah, tapi terkhusus yang ada di negeri Hadramaut, di Yaman. Nah, niki yang sekali pelurusan dulu. Desa Kepalang, ya, alumni Mekah, di Kuahengan, Mekah, dia ni lah. Nah, tapi sekali waktu kalau kita ke Mekah, kita mampir di Sayyid Muhammad, kita ikut mengaji di sana. Inggih, para jamaah hadirin hadirat rahimakumullah. Nggih, leman tutuq ruan musibah saq dait niki ya. Tunas. Deh, niki tu perut tu. Leman tutuq telu nyambung. Leman tutuq pituq nyambung. Mangkin, pire kali kira-kira ni? Bekereng lalu. Model tu reke, nikilah namanya. Terus, munapian persiapan. Umpasa dokter jaga anak sekeq, tetap jaga kesehatan. Tunas, nggih? Laguq base beliau, ya, perbanyak amal ibadah. Ibadah enggak ada dari sangun, lemaq karena sehat saja tidak menjamin kita bisa panjang umur. Tunas. Baru kau ni pangkat. Pinaq kupi, ndeq madrasah kupi, wah sepi. Araq barang meninggal. Bila niki araq. Oh. Nani noleq pelesir. Juluq tindoq semedaq kepanggel kuning. Sepi. Karena sehat saja niki juga belum menjamin kita niki bisa panjang umur. Enggak makin perbanyak amal ibadah, karena lemaq niki leq dalem kubur, enggak hanya kancaq leq dalem kubur niki ibadah niki, amal niki, entah amal baiknya, entah amal buruknya, tergantung dari pelungguh sami. Ade perbanyak amal ibadah, ie lemaq dengan ade leq dalem kubur. Nauzubillah, ade mu ie isiq. Perbanyak amal buruk, mu ternyate mu ie dengan, nauzubillah min zalik. Diceritakan oleh ulama bahwasanya araq dengan niki yang besidang. Jadi sebuah persidangan. Ie bekasus lah cerite. Dengan saq bekasus niki bedoe telu sahabat. Sahabat saq pertame, maaf, semeton, ndeq mauq milu atur engkah pengadilan. Mane-mane niki wah engkah ngatur engkah balik. Aneh niki silaq. Sahabat saq kedue, meno jaq teh ngatur engkah pengadilan. Laguq ndeq bau milu tame niki jebak Allah engkah. Sahabat saq ketelu, men meno jaq aku yaq atur teh. Aku yaq dengan, bareh mem sedih aku hibur, bareh mem lapah aku sediaan makanan, mem haus bareh aku, mem tekus aku ampeta, pokok aku yaq khidmat leq side. Sahabat saq telu niki. Kire-kire tunas di antare telu sahabat niki, be sahabat saq paling solah? Saq pertame. Oh, saq ketelu. Saq pertame, sahabat niki ndeq bau milu ngatur. Bale engkah meto ndeq bau aku milu. Saq kedue, teh ngatur, laguq engkah jebak engkah. Ndeq bau milu tame ojok kantor pengadilan. Saq ketelu, teh milu dengan sampai persidangan selesai. Sampai kire-kire sahabat paling solah? Saq pertame. Saq ketelu, ie tejauqan bekal, ade lapah ie teagiqan, ade nyaq haus ie tepengenem, ade nyaq tekusan tampen, pokok berembe entan ade saq seneng batur niki, ie entan sahabat saq nomor telu. Basen ulama, sahabat saq pertame niki adalah harta benda kita. Ade tuah bilinan, mbe engkah milu harte bende? Bale ndeq bau yaq milu teponggoq doe bande sampai kuburan. Ampun, ndeq dengan teparan dengan Cine laun ponggoq kulkas teponggoq. Ie men perangan lalo kulkas iban nia lalo berutang siq beli nune. Men ojaq milu tukaq nune. Ndeq bau, gaq nengkah bale. Meno sekarang doang wah ribut bije jari pesiaq harte. Ndeq bau. Saq kedue, basen ulama, sahabat yang kedua adalah keluarga. Sahabat, kerabat, ade tolan, tetangge. Ndeq bau milu beratur sampai dalem kubur, laguq enggaq nengkah sampai pintu liang lah. Demen waktu kubur, muq tetumpet. Ndeq bau enggaq nengkah beratur, ndeq bau milu tame sampai dalem. Demen wah tedukaq, muq tetumpet. Ih, tak icaq-icaq siq keluarge. Icaq niki. Peta lain dia juga ndeq tegi kubur nani. Tuh, sampai segitu ndeq bau yaq tato sampai dalem. Apa saq ke sahabat saq ketelu basen ulama adalah kita sekali lagi untuk jemaah. Saq solah amal, maka nanti dialah yang akan menemaninya di dalam kubur. Saq rajin besedekah, ie lemaq ruen penerang kubur. Saq rajin ibadah, saq rajin puase, enges, adem ruen kubur. Tergantung amal ibadah. Jari mangkin jaq jari sangun ibadah niki. Ade nauzubillah sebaliknya. Munggah purun gawe maksiat. Ndeqman yaq tetutup kubur, ulah kebu nganti niki. Ini jabane. Ruen lipan jiwa nganti. Ndeq takut betakut, memang ye keadaan. Karena amal nikilah nanti akan terus ikut sampai hari persidangan tiba. Harta yang kita banggakan tidak bisa kita bawa pulang. Bahkan harta niki lemaq ye yaq pepeluk masa kita di dalam kuburan. Sampai niki hapen kumpulan, sampai boyaq eleq kelemaq sampai bian niki, ndeq bau sampai jauh mati. Diceritakan araq dengan sugih leq sopoq kote, araq dengan sugih miliaran, puluhan miliaran tu harte. Ketika dia mau meninggal, ketika sekarat, kumpulan anak, tekumpulan anak kan araq empat, nggih. Empat-empat anak tebagi ruen harte, dadi tenang pikir. Nah, ni saq ni mauq sekian, ni mauq sekian, mauq sekian, wah pade mauq, nah ni enggak jaq tunas, unin bapaq. Deme gaq tentukaq aku lemaq, men bau araq salah sekeq di antare kalian ini yang menemani saya sampai hari ke-40. Men gaq tentukaq harus araq salah sekeq yaq dengan aku leq dalem kubur sampai petang dah. Petang. Oh, nggih, sehat bejulu ni nana. Subhanallah, bilinan. Mu saling iaq terus sana. Oh, side paling beleq, oh, ni. Side paling beleq. Oh, ndeq, ndoq julu side paling ngodeq tekangan. Saq nine tejuk side masih lueq bau side, oh, ni. Ah, ndeq. Saling iaq, saling iaq, ndeq naraq pade bani dengan anak. Tunah bemelinggih jabani kire-kire. Yang tepinaq longkang jari oksigen masuk, jari keluar masuknya makanan dan minuman dari samping kubur amaq. Masih tetep ndeq naraq dengan bani, ape nu jaman intan mai. Yaq kuburan keluaran pade 10% dari harte saq mauq teni, ye yaq siq bayah dengan, adeq naraq dengan bapaq sampai petang dasu. Amen menu jaq mai bagus. Akhir tepinaq sayembara pengumuman sai-sai saq milih dengan bapaq sampai petang dase, yaq tebeng setiap harta dari kami ini 10%. Sampai juring leq berite nike ndaraq bani. Sampai peraye ndaraq bani. Mujur ganti lain masih ndeq naraq bani, mu araq sopoq bajang. Tu gawah sekaroq taoq. Nah, niki cerite julu. Tu gawah taoq beruq, dia tinggal sebatang kara, hidupnya hanya di gubuk kecil, nggak beduwe harte berupa kapak atau kandik. Kandik niki sin lalo boyaq kayuq, kayuq niki men kumpulan, hasil kumpulan kayuq niki mendagang, hasil dari mendagang, menjual kayu tersebut, ye cukup isiq mangan jelo no doang. Jari lemaq aru ndeq naraq malik. Deme lemaq aru boyaq kayuq malik. Kumpulan kayuq, jual kayuq, hasil penjualan, ye isiq mauq mangan hari itu. Enggak ada harte. Ketika mendengar sayembara itu, maeh menuju aku yaq maju. Kembe lo takut, lo biase kire pilih gawah. Akhir daftar dia, tepuhan notaris, pokok ane masuk leleq jelo petang dase, langsung tanda tangan doang, mauq sekian persen ini harte dengan niki. Hari yang ditunggu tiba, milu tetukaq leq bawaq. Tepinaq loang taoq oksigen, sugul tame makanan. Malam pertama lewat. Malam kedua, keempat, seminggu, 2 minggu, sebulan, sampai hari ke-40 tiba. Wah ngumpul wah dengan leq kuburannya nanti. Dengan niki yaq mauq harte sekian miliar jatuh nane pire persen. Demen wah tungkah, demen wah mauq kecebol lontar, pun langsung pelai. Bim pelai-pelai yo ni. Ni aruan ni kepeng ni ndeq kanggo harte berjeruan. Ya, kepeng manu lueq ni ndeq kanggo ni. Angkaq menu jaq cerite, kembe aku ndeq mele. Akhir mu becerite. Eleq saq tetukaq malem pertame neno, dateng malaikat maut. Beparan jaq lalo ketuan saq mati baruq tu. Muaku andang anu. Man rabbuka, ndeq aku ni. Saq no. Man rabbuka, menundang tepelan hayat ndeq takut tu. Bejawab pengenoh, "Rabbi Allah, Tuhan Neneq, Gusti Allah." Bejawab wah barang sesuai saq araq leq talqin niki, muq selesai pertanyaan niki, muq teketuan ape gawe. Lalo boyaq kayuq, ape siq boyaq kayuq? Kandik, bilang mauq kandik. Ni larang mauq, mbe awak kembe doang, kepeng hasil anu kandik, napi mauq, ape siq pinaq dande, ape jari mesin. Terus pertanyaan seputar kandik. Hari kedua, hari ketiga, keempat, sampai hari ke-40, pertanyaan seputar kandik ndeqman tutuq. Niki baru sekeq, sekeq kate. Berembe rue bait kepeng sekian M, niki taun rue, berembe rue kepeng sekian M, sekeq kate doang bedoe 40 jelo ndeqman niki tutuq teketuan. Oh, pelungguh pire bedoe kantik niki? Ndeq bedoe kantik laguq pangkat tentu taoq. Hati-hati, semua harta yang kita cari di dunia niki, kalau kita tidak sedekahkan di jalan Allah, maka niki yang akan menjadi pertanggungan kita nanti di dalam kubur. Ndeqman tehisap lemaq leq alam akhirat niki kubur doang, ndeqman duduk sipat telade. Be lain kepeng caleg sama bait winu ah. Nomor 3 bait kepeng nomor 4 coblos semuanya. Semua akan dipertanggungjawab. Mau tahu kepeng korupsi lu kembe bait dan uni. Aneh. Apa tu ni? Mate, bani uni leq muri niki. Empat calon, empat-empat lah mau. Jage-jage ndeq sampai tertipu isiq seperti niki. Wah keruan. Saq men bait niki, saq wah keruan-keruan jelas, mbe saq halal, mbe saq haram wah jelas. Mun tengaq-tengaq antare halal haram niki ya Rasul. Subhanallah, niki saq paling ketakutan. Men wah haram ya wah jelas haram. Men halal ya wah jelas wah keruan hukum. Laguq saq aran subhat niki tengaq-tengaq ndeq tao. Nah, ndeq sampai harte-harte yang kita miliki niki saq tame jok dalem tiang pelungguh sami niki dari harta-harta yang haram atau harta-harta yang subhat. Adeq berkah rezeki niki. Adeq berkah rezeki saq tame, maka badan niki diajak mengerjakan kebaikan, ie molah. Dengan-dengan saq rajin lampaq ngaji, rajin lampaq sembahyang, insya Allah niki juga masuknya rezekinya ke dalam badannya niki dari rezeki-rezeki yang haram. Karena kalau masuk rezeki yang haram, nggih, harta yang subhat, abot, yoyo, tenaq lampaq ngaji. Lalu zikir, ah, bejulu maneh bareh pas zikir dateng. Baca Yasin nanti milu. Nah, nikilah bahwasanya apa yang kita kumpulkan di dunia ini, ndeq bau bawa sampai mati. Sekeq cerite malik araq ibu-ibu niki. Ie bedoe toko emas. Masih bajang. Eleq sendeqman merariq, eleq rawat toko niki sampai merariq, sehingga ketika dia masih umur 45 tahun, omset dari toko emas niki sudah puluhan miliar. Anu depositnya niki. Siq lueq lalo. Berembe tanya ndeq lueq. Dengan ndeqman bebukaq rendeng kau, bukaq bejulu. Dengan batur wah nutup doang wah uleq jok sekar bile, nie masih bebukaq. Isiq napi aran niki. Gigih giat dia mencari rezeki. Ketika umur 45 tahun, bilina ibu baruq niki. Demen taun muriq merariq semame. Kance karyawan ni leq toko emas. Demen setaun meninggal ibu niki, semame merariq malik kance pegawe mesaq. Utaun unin pegawe niki. Dulu saya kira saya yang kerja sama ibu. Ternyata baru saya sadar, ternyata ibu yang kerja untuk saya, unin. Nggih, saq mati niki sampe mati aran boyaq kepeng saq puluhan M, ndeq mauq rasaan. Ternyata nie saq jari karyawan, mun ie epeq nani saq puluhan M. Oh, Bu, angkaq bedoe panjang umur, adeq ndeq pelungguh bejulu kance bapaq. Men bapaq bejulu, ibu masih tahan setia sampai lanjut usia. Laguq men pelinggih bejulu, ndeqman jiwaq wah tutu lain, bapaq. Tunas ndeq menike? Nggih, unin. Dakaq jongang-jongang, nggih, unin. Bismillah, laguq men wah ie jodoh, mape tu ni. Jari harta niki, ndeq bau sampe ndeq sampe jauq mati. Kecuali kan, kecuali harta yang kita sedekahkan di jalan Allah. Sedekah jalan Allah berembe entan harte saq bedoe niki menjadi berkah, sedekah. Harta yang disedekahkan niki juga ikut berkata, "Kalau engkau sedekahkan saya di jalan Allah, saya akan menjadi tiga hal," ni. Saq pertama, dulu itu saya itu sedikit, tapi setelah disedekahkan di jalan Allah, saya itu menjadi banyak. Ndeq araq istilah dengan cerita orang yang rajin bersedekah, hartanya sedikit. Ndeq araq cerita dengan bersedekah sere jelek. Tunas araq kira-kira. Dengan saq bersedekah sere lueq siq bersedekah, sere lueq harte saq dateng. Anfiq ma fil jaib wa ya'tika ma fil ghaib, kata ulama. Keluarkan apa yang ada di kantongmu, maka akan datang dari tempat yang tidak diduga-duga. Napi saq araq leq kantong, pesugul. Sopoq cerita, ketika malaikat maut nyengke survei, niki cerita ketika zaman Nabi Sulaiman alaihissalatu wassalam. Jadi malaikat maut jauh sebelum, bahkan diceritakan 40 hari sebelum dicabut nyawanya seseorang niki, lalu survei dulu. Ah, yang kembir dulu dia. Disurvei dulu nanti, tepindah yuk dengan dulu, berbeda. Mudahan ini kita nyurvei. Parah dong, boleh malah mau tengah jamaah ane, jamaah pengajian sawi no lain, nauzubillah. Mudahan jauh-jauh lah. Nah, ketika Nabi Sulaiman bertemu dengan malaikat maut, eh, malaikat maut, be belum bang, nyurvei niki. Sampai ya wajah. Sampai giliran lemaq, ah, fulan bin fulan, oh, tok balik warna putih lah kan. Pojok kok ni. Karing pira jelo kira-kira, karing lima jelo jaq tuah tao. Oh, manusia penasaran Nabi Sulaiman, bagaimana nyawa seseorang ini akan diambil? Dalam keadaan apa nyawanya orang ini akan diambil? Penasaran Nabi Sulaiman. Memang benar kata guru tiang niki, kalau ingin tahu bagaimana keadaan kita nanti akan dicabut nyawanya, lihat apa aktivitas yang istiqomah kita kerjakan. Saq girang lampaq ngaji, insya Allah tecabut nyawa nyengke saq ngaji. Ndeq nyengke ngaji laguq yaq lampaq ngaji. Ndeq lampaq ngaji, pengoleq ngaji. Ndeq pengoleq ngaji laguq ndaq beniat dalam angen yang hadir dalam pengajian. Saq genem lampaq sembahyang jamaah, bersedekah dan ibadah-ibadah yang lain, maka begitulah potret nanti kita akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu. Laguq nauzubillah min zalik, pade sebaliknya. Nyengke teplek tu mentao. Oh, ni terus. Baru saq mulai tenggak ruen minuman niki mu sepi. Kira-kira napi ya tuni teraosan siq jamaah, nyengke mabuk baru bermati ni. Mu akhir tesalatan niki masjid, mu iya bahasa imam jenazah, isyhadu hadzihil janazah min ahlil khair. Saq jamaah ni naon ja khair, khair ni. Ndeq taon kene apa dengan khair. Teketuan baru si imam. Eh, jamaah yang kedua, jenazah niki orang baik atau tidak? Ndeq taon kene bahasa Arab, barang khair, mu khair doang, ndeq tesamper menjawab jadi. Ternyata ade, nauzubillah, mu ye keadaan bilinan saq baruq lengeq niki, mu pelinggih kene khair, khair doang. Jaga-jaga pelinggih lemaq jadi saksi di akhirat. Ya, kembeq ampun mati wan ngenem baruq ane khair unin menu ni. Ini ke, Pak? Ndeq, Pak. Makanya perbanyak amal ibadah. Malaikat maut seputaran peraya taoq mangkin. Dia menuntut bapak tiang bulan wi. Sebelum bapak niki pisaq siq bapak kakak. Sebelum 4 hari sebelum bapak, ipar siq bapak pisaq masih niki. Sedin balik. Jari ndeqman igas telu, betukaq. Igas bapak, pisaq balik niki, Pak. Iya keluarga doang. Niki saq itungan keluarga, ndeqman saq dengan lain, saq tu gubuk kemel, saq tu hape-hape lain, saq nyalan betukaq niki. Ternyata iya pade doang ceritanya beruntung. Perasa-rasa malaikat maut niki lombok tao aja. Saq masih niki peraya dan pengelewat. Saq mungkin niki majlis taklim joring tao nyurpi. Be. Saq kuning tu jaga bejulu lemaq. Saq peaq tu jaga saq ndeq tao. Saya tao jamin. Ade jaq taon pira naq waye tecabut nyawa, maka pastinya kita sudah siap sih. Ade jaq taon misal anak baraq ini film tu, wah keluar 2 jam 5, pokok kali sekian nyawa, ade kali 7 jam, betul jaq malu sekir dulu. Ade wah keluar pira tecabut nyawa jam 7 lebih 10, ndeq mungkin ngaji leq niki. Nyengke itikaf leq masjid tangis dosa. Ya Allah. Ndeq maraq nike. Laguq tesebut piran ajal niki dicabut oleh Allah. Adeq araq persiapan, bukti ikhtiar kita bagaimana mencari husnul khotimah. Ya pun perbanyak amal soleh, karena potret kita akan dicabut nyawanya sebagaimana aktivitas yang kita istiqomahkan niki. Jelas kira-kira? Maju, jelas. Mudahan tekican panjang umur, sehat walafiat, kembali jok cerita Nabi Sulaiman. Penasaran Nabi Sulaiman, bagaimana nyawa seorang ini nanti akan dicabut. Akhir milu niti Nabi Sulaiman leq jelo kesekeq, leq saq tebaraq hari lima jelo ni. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, keempat, kelima, keenam, kepitu, kebalu, kesiwaq, sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Ya, masa jaq lupaq malaikat maut isiq Nabi Sulaiman. Akhir tiba kemudian bedait balik aja malaikat maut. Eh, malaikat maut, base jaq karing lima jelo, jaq cabut nyawa fulan bin fulan saq no toq balik. Lalo boyaq sampai hari kelima, laguq maka lolos sampai 3 bulan. Dia lupaq. Akhirnya malaikat maut bercerita, meni cerita. Nyengke yaq cabut ruah taq tu jelo saq kelima tu. Bekengan dengan dia sugul leq bale. Muq bedait kance dengan nunas. Wikan dengan nunas. Pengemis. Muq periak kengan dengan nunas niki, beserioq ruan kantong, ternyata enggaq 7 dirham kantong. Muq 7 dirham niki mensedekahan kelabuq jok pengemis niki karena rasa kasihan dan ikhlas lillahi ta'ala dia menyedekahkannya. Muq ni yaq cabut nyawa niki muq tepasang lagi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunda pencabutan nyawa orang ini sampai 7 tahun ke depan. Baru 7 dirham mensedekah, ditambah nyawanya sampai 7 tahun ke depan. Niki amalan yang bisa memperpanjang umur. Mungkin kita yang panjang umur sampai sekarang sehat walafiat, mungkin karena sedekah-sedekah kita yang dulu yang pernah kita sedekahkan. Mungkin iya langan, wallahu a'lam. Baik. Enggaq gara-gara periak seleq pengemis, pentido kantong karing 7 dirham, kelabuq bepesugut. Pelungguh jaq berembe. Leq perempatan Kodim. Misi Pak Udin niki. Tido kantong pengaji 150, 20, 10, 5.000, 2.000, tunas sampai ada 10. No, kejujur. Baruq niki 7 dirham kantong, 7 dirham pesugut. Puniki pelinggih pengaji 150, 20, 10, 5.000, 2.000, hampir tak pesugut. 2.000, astaga, dua kali ketuan, dua kali bejawab 2.000, sang petaraq paling kodeq, siri kodeq jaga rumah. Ndeq maraq menike. Maka niki, setiap yang kita belanjakan di jalan Allah, sedikit niki terasa besar. 5.000 bae peteplok, wah, tuh ada. Tuh nanti maraq menike. Ndeq, apa aja sumbangan untuk majelis taklim mungkin. Nggih. Yang kurang ruan anu niki sepandek, silaq yang nyumbang. Terus kemudian itu cerita lah tentang barang siapa yang bersedekah nanti kuburannya akan bercahaya dan lain sebagainya. Ah, meno jaq yan ngelontar kira-kira saq araq. Cerita leq jamaah niki, Pak. Leq bin gas pengajian pada ngelontar terus kene. Wih, ngumpul baruan pengaji 500 pengaji. 1.000 paling beleq 2.000. Araq 5.000, araq 10. Laguq ndeq araq pengaji biru, ndeq araq pengaji beaq, muq araq sekeq inaq tuan jok julu mesaq lampaq, pesugul kepeng 100, ampure Tuan Guru. 100 mesaq ni, mudahan panjang umur, mudahan sehat, mudahan wae pilu doe. Masih ngajak. Jauh tunas, tapi tadi lah tuan, anti pengangsul. Tunas pengangsul. Mate. Ndeq araq sing angsul, ndeq araq kantong. Ada puting-putingan, juluq sari lontar dia. Paling jadi itu, mu tunas, inaq tuan, pire sing angsul. Men bau jaq 97. Pire siq nyumbang jari niki? 3.000. Semai salapaq juk julu, lalu atau kepeng, tadi naraq pengangsul. Kire-kire mauq ndeq cahaye niki? Mauq ndeq? Tetep mauq cahaye, laguq cahaye percek. Tetep mauq tergantung keikhlasan. Tetep pire-pire siq jaq besedekah harus niki dasarnya. Napi? Ikhlas, penting ikhlas percuma. Lagi, laguq saq aran sedekah niki bahasa ulama harus bisa melewati 70 syaitan. Ya pun berat. Dengan saq sembahyang, niki anak setan ganggu. Laguq men besedekah lain niki, jenderal beganggu. Ya pun berat dengan besedekah. Niki raja-raja tuan ganggu tadi saja bersedekah. Dan itu kita harus melewati 70 setan itu. Akhir, Imam Muhammad bin Alwi Al-Habsyi bercerita. Ini Imam Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, Sahibul Maulid, bercerita tentang fadilah sedekah niki dan menceritakan bahwasanya kita kalau bersedekah akan melewati 70 setan. Salah sekeq murid niki, ajas pengajian yang coba tentu nak penting. Lalu juk bale, bait kepeng, lapaq besedekah dedait siq senine. Bim lain kalau besedekah. Pire jauq dia? 10.000. Am kembe besedekah 10.000? Tinting ike siq mangan doang kurang. Mungkin siq beli sie lemaq, macam muni tengene, sampai burung besedekah. Tulang juk Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi, ya Habib, tentu bahasa. Kembe? Angkaq sedekah niki melewati 70 setan. Niki sekeq setan doang tu paling ndeq tao lewati. Sekeq doang ndeq tao lewat. Bukan saq 70 ni. Nikilah sedekah. Akhir larang. Sumbangan Masjid Jurik tertulis sara niki nyumbang 100.000, Bapak Muhammad, Bapak ini, Ibu ini, wah tertulis sara. Sekeq tertulis hamba Allah. Tande kembe niki? Adin ndeq tetaoq sai aran, sai saq nyumbang. Adin ikhlas. Sudah bisa dia melewati 69 syaitan. Karing sekeq. Demen wah tesebut aran hamba Allah 100.000 mencolek batur aku tu. Gagal leleq 70 setan. Baru saq sepeno wah taq colek batur. Nikilah berat sedekah ni. Apalagi mun wah bejumat, niki mun lewat kotak amal ni julu. Niki antara napi aran, mempertanggungjawabkan napi aran niki ya, lupaq bahasa Indonesia. Nggih. Akan ndeq nemplung, ndeq semen, wah julu taon tetaon beduwe mobil ni. Apa? Aku nemplung, ketulah. Akhir terpaksa demen wah liwat kotak amal. Kelokok kepeng, engat pengaji 2.000, pengaji 100. Kire-kire mbe yang tamat? 2.000 men bait, mun pengaji 100 malik tamat. Demen wah tamat ime juk atung pengepeng 100 niki, men antuk pesugul ime, ndeq terase saq 100 baruq niki teri. Ini sedih. Men templung kepeng saq 2.000 niki, jamaah saq eleq muri, Pak, uni jokok kepeng niki, ini ni, menengah, aneh. 100 sisi nyemplung dengan ni, uni, men templung. Liwat kotak amal wah jarak 3 meter, tebarang, Pak, kepeng baru. Mate tadi, uni. Akhir selesai bejumat, tegerebek isiq takmir masjid nyengken kelotik kotak amal. Kembe kelotik kotak amal, angkaq salaq metemplung baru. Dendeq saq baraq menike mukelile sami jamaah. Saq aran dengan besedekah niki, ndeq araq istilah dengan besedekah niki jelas. Tunas? Ndaraq dengan besedekah niki terus. Dengan saq loman sugih, mbe taoq dengan loman anu sugih, mbe taoq dengan pelit anu jeleng. Dakaq pelit balen pelit tetep jeleng muni parah. Karena tidak berani mengeluarkan sedikit secuil dari hartanya untuk jalan Allah. Pade-pade menike julu. Nikilah faidah dari sedekah, dendeq sampai malas-malas sedekah. Saq masalah harte dendeq. khawatir harta kita akan berkurang habis. Ndeq mungkin yaq telang ruen harte, ndeq mungkin yaq bih aran harte. Ndeq takut-takut tunas, belencek napi ruen rezeki. Belencek. Berangkat, tiang doang tekakoq siq berangkat, kelelah tepeng, nini bakat. Due ime kadu tepeng, nini. Raket pembelian listrik masih nini. Subhanallah, belencek. Mungkaq nengkah tao ngumang doang, ternyate belencek rezeki. Berembe tande kuase Allah luar biase. Wikan bangun. Kedit bangun niki. Napi rezeki? Lempaq, empaq tawes, empaq. Niki bendungan niki, niki kesut. Pluk, keunit bait empaq. Tiang sorok empaq doang kesekatan bau. Apalagi gaq pancing. Mun niki jamaq-jamaq entan kesut, mun langsung totoq bau anak tawes, ya. Siq kuase Neneq, rezeki niki sudah ya. Ya, kire-kire rezeki niki mendeq boyaq dateng napi ndeq? Masuk. Ente si Gusim lak hasilun ladek, kata Imam Al-Haddad, "Walladzi li ghairik lam yasil ilaih." Apa yang sudah ditakdirkan untukmu pasti nggak sampai, ndeq mungkin ndeq dakaq tu balik tu nyebut. Mun wah ye takdir ares tao dia tu pasti batantungan laun. Mun wah ye rezeki mawon-awon tu pasti nggak dateng. Dakaq mendeq milu singkir araq bae dengan tantungan laun. Mun wah takdiran ye rezeki. Laguq mendeq ye ruen rezeki, ndeq mungkin nggak dateng. Dakaq meno tagian sepiring mojuk, yakin bahwasanya sepiring niki adalah rezeki kita, ndeq bani dah. Ya, maraq cerite dengan pegawe niki, wah rezeki keni, ni wah rezeki keni. Maka noyeng, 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 sebiji nasi tame leq selak-selak irung. Kelelahan pari ndeq sugul, sampai bait sampun irung. Infeksi isiq gare-gare nasi kelelah kelompok niki. Tejauq juk puskesmas niki. Cerite jaq tekene isiq araq dengan alim ulama. Pokok sebiji nasi eleq piring die, ye rezekin manok saq araq eleq Jakarta. Pontiq rezeki keni menoyang langsung nasi nike, ternyate sebiji tame juk. Tejauq juk puskesmas, terujuk juk Bonten, Bonten terujuk juk provinsi, provinsi terujuk juk Jakarta. Demen sampai Jakarta mun kembang siq. Haji, oh ni, mun sugul saq sebiji baruq niki, meliwat be manok niki toto. Sebiji nasi eleq lombok bau jari rezekin manok saq araq eleq Jakarta. Manok niki liwat doang, tatungan beras eleq lombok. Niki saq aran rezeki. Boyaq napa ye tandih rezeki niki? Tandih. Akhir ndaraq pade mele jembang. Ndaraq pade mele jembekan. Wah, base baruq pade iye mumah jaq. Pasti. Nah, nikilah terjadi perbedaan pendapat antara Imam Syafi'i dan gurunya, yaitu Imam Malik. Kata Imam Syafi'i, rezeki itu memang harus dicari, penting boyaq ndeq dateng. Ikhtiar kita melalui pencarian rezeki tersebut. Kita semua pelungguh sami niki adalah bermazhab Imam Syafi'i. Ya pun itu, boyaq lalu boyaq juk bangket, juk kantor, juk peken, juk embe atau boyaq rezeki. Imam Malik lain lagi mengatakan, rezeki niki men wah ye takdir dakaq tugul-tugul tu balik dateng me. Kire-kire dua pendapat niki piye tirun? Apa ya tirun? Hah? Kedua-dua masih bau tetirun niki. Akhir Imam Syafi'i saat itu keluar dari rumah Imam Malik, menserioq ruen kebun anggur, kemaiq ruen kebun anggur tie, base Imam Syafi'i. Yaq kerasaan, yaq beli, ndeq naraq kepeng. Meno yaq tawaran jase, adeq olah aku yaq tulung panen anggur ngeni. Akhir setelah menawarkan diri untuk membantu memanen anggur tersebut, akhir tebeng upaq Imam Syafi'i, ya, ni tadi, ni umah sekeresek, upaq saq tulung bau anggur. Tapi rasa hormatnya Imam Syafi'i kepada guru, ndeq mele rasaq anggur tersebut, ketimbang guru ngeraq. Anggur saq keresek niki tejauq tipaq gedeng Imam Malik. Assalamualaikum. Tapi, ni kamu betulung baruq niki bangket, puniki bau anggur. Coba kerasaq. Oh, baik. Due, telu, empat, lime. Sekeresek kebih siq Imam Malik. Akhir tao base Imam Malik, rezeki itu dakaq tugul-tugul dateng mesaq. Dengan saq wah boyaq ndeq mauq rasaq. Niki, niki. Boyaq ileq kelemaq sampe dia ternyate ndeq mauq, maraq cerite baruq niki. 30 miliar kepeng ndeq mauq rasaq, ndeq mauq jok mate. Sai rasaqan? Madu, nah, nih, kau bilang madu perasaan. Maka dari itu, harta yang kita punya niki sedekahkan di jalan Allah. Setiap yang disedekahkan niki katanya tadi, yang pertama, yang sedikit akan menjadi banyak. Yang kedua, kata rezeki itu, kalau saya disedekahkan di jalan Allah, saya dulunya ini akan hancur binasa, maka saya akan menjadi kekal. Kekal, rezeki saq sedekahan ini akan kekal abadi sampai hari kiamat, walaupun orangnya sudah meninggal. Tetap terkirim turun pahala. Terus saq ketelu, bahasa rezeki, dulu engkau menjagaku, sekarang aku yang menjagamu. Dengan rezeki ini, saq bersedekah di jalan Allah, ie jagaq lemaq ileq dalem kubur. Ie apen-apen, adin saq tenang. Kire-kire men wah dengah pengajian niki kayun lueq-lueq dan bersedekah. Bacut. Bacut. Kurang lu sepandek ni kembar. Pokok minggu muri men masih meluang meniki jadi satu. Pokok minggu muri jaq sediah liwat. Masih nendeq sepandek niki. Men masih meniki tan meluang jaq masih satu. Kire-kire tunas. Ah, sepi. Inggih, tergantung niki. Dan 70 setan. Niki 70 iblis niki, jin perintah piara niki, ye, lewati lagu, insya Allah berjamaah juring, insya Allah ikhlas, ikhlas. Nggih, jelas kire-kire niki, niki sampun jam 11 lebih niki. Mungkin sampai sini yang saya bisa uring pelungguh sami. Kalau ada salah kata, salah ucap, saya mohon maaf. Insya Allah, kalau ada salah kata, salah ucap, saya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.